Ulangan 28 ayatnya yang ke-22. Tuhan akan menghajar engkau dengan batu kering, demam kepialu, sakit radang, kekeringan, hama, dan penyakit gandum. Semuanya itu akan memburu engkau sampai engkau binasa. Ayat ini diawali dengan kalimat Tuhan akan menghajar. Dan ini adalah salah satu kutuk dari Tuhan kepada bangsa Israel. Dan apa yang tertulis di dalam kitab ini yang baru kita baca tadi persis sekali dengan kejadian yang kita alami sekarang ini. Yaitu alami batu kering, demam kepialu, sakit radang. Dan ini adalah ciri-ciri apa yang kita hadapi sekarang ini. Dan pertanyaannya, kenapa Tuhan menghajar bangsa Israel ini seperti itu? Mari kita lihat di dalam ayatnya yang ke-20, yaitu karena perbuatan mereka, perbuatan bangsa ini sudah jahat di mata Tuhan, bahkan telah meninggalkan Tuhan. Dan kalaupun peristiwa ini terjadi, kemudian mereka mati dengan batuk kering, demam, sakit radang, kita harus yakini bahwa tidak ada sesuatu yang terjadi dalam dunia ini tanpa seizin Tuhan. Artinya kalau hal tersebut terjadi itu dengan seizin Tuhan, berarti itu ada maksud Tuhan. Sehingga dengan peristiwa ini, mari kita cek kehidupan kita masing-masing. Mari kita cek keadaan kita sekarang ini. Jangan-jangan sudah banyak yang mulai meninggalkan Tuhan. Jangan-jangan sudah banyak yang cenderung berbuat jahat di mata Tuhan. Dan jangan-jangan sebelum corona atau COVID-19 banyak yang disibukkan dengan pekerjaan atau terlalu pentingkan pekerjaan ketimbang berdoa dan beribadah. Lihat kenyataannya, bukankah waktu COVID-19 pecah, banyak orang yang dipaksakan harus di rumah saja. Bukankah ibadah juga pernah dipaksakan di rumah saja, bukan di gedung gereja? Dan saya tidak katakan bahwa kita sedang kena kutuk. Tetapi yang terjadi kepada bangsa Israel ini, Tuhan yang kutuk dan Tuhan sendiri yang hajar mereka. Dan itu akibat hidup mereka cenderung melakukan yang jahat di mata Tuhan, bahkan telah meninggalkan Tuhan serta melupakan Tuhan. Dan kalau kita baca pada ayatnya yang ke-15, firman Tuhan berkata dengan judul kutuk, ayat 15. Tetapi jika engkau tidak mendengarkan suara Tuhan Allahmu dan tidak melakukan dengan setia segala perintah dan ketetapannya yang kusampaikan kepadamu hari ini, maka segala kutuk ini akan datang kepadamu dan mencapai engkau. Kutuk pun akan jadi bagianmu, jadi bagian siapa saja jika tidak mendengarkan suara Tuhan. Saya tidak tahu di daerahmu, tetapi di daerah saya banyak orang yang mengaku Kristen tetapi tidak beribadah kepada Tuhan, tidak pernah masuk gereja. Kalaupun pernah, 1 tahun 1 kali saja masuk gereja. Bahkan banyak juga yang mengaku sebagai pelayan Tuhan, tetapi masih terikat dengan kebiasaan minuman keras. Sehingga kalaupun mereka melayani,
mereka melayani Tuhan dengan sungguh-sungguh. Dan kalaupun mereka minum minuman keras sampai mabuk, sungguh-sungguh juga. Ini sangat keterlaluan karena telah menjadi kebiasaan mereka. Sehingga mereka pikir mereka masih dengar suara Tuhan. Mereka pikir mereka masih dekat dengan Tuhan. Mereka pikir mereka masih hidup di dalam Tuhan. Sehingga kalaupun hidup ataupun mati, mati di dalam Tuhan. Padahal mereka sudah melakukan yang jahat di mata Tuhan. Dan Alkitab berkata, maka segala kutuk tersebut akan menghajar engkau. Dan untuk lari dari kutuk, firman Tuhan katakan, kita cuma datang kepada Tuhan, dengar suara Tuhan, menikmati Tuhan dengan hadiratnya. Tuhan Yesus memberkati. Amin.